«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Кувалда. Балға. Разгромил кувалдой. Балға менән ҡыйратҡан. Разгромил кувалдой. Балға менән ҡыйратҡан. В Уфе мужчина в магазине разгромил кувалдой терминал для оплаты. Өфөлә бер ир магазинда түләү ҡорамалын балға менән ҡыйратҡан. В Уфе мужчина в магазине разгромил кувалдой терминал для оплаты. Өфөлә бер ир магазинда түләү ҡорамалын балға менән ҡыйратҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».